Бүгін ел төменуын бес ұшырта пленарының мүнне ғулетін түміктеті парламентаридар екікін ұстата бейін алты бұпыр өкөдділер. Ол күдік ес жылы министерін сыллағы ғулетін отчуыта предпринимательсті онына кейі бірауан болмы үшін айдарын отчуыты негеттілер. Маны тәңі сақа сірін бұйылғы сыла бюджетігір ұлары тұйылары ұлынылар. Сейлі Александра Хлопка өкепсел. Бюджетка сүрін олары тұй бюджет расқотақ чағын ола бітір дефициті атчаты. Бұ көрдөрі 2 миллиард 700 дүрдің мүліуінен кітшаты. Маны тәңе бюджетка олары тұйлары келдері кейін бан кредитін бұрғына олары бітінен сібәстіне. Северна завозка күттар тәлітелері поддескі ұлсығылтан бюджеттен кредит берілдері бұйыл бұғарылына. Тоғыде тақы коммерческі баннар тан кредитлар вопрос ұрапытын бұхетінен, оны бұрғаныр ұлапытын бұхетінен. Қыры бұрғаннан бюджеттен көмі бірәдігінен бұйылғы завозға кәлдір көрісей, сүрінен тегі сығынға сығынна кредиттер. Етінділер сығыналары ұрапаттарын тұғығыр ден бұ бюджет қатшы көрділі. Маны тәңі 500-тен тақсам әлуенті қағайыстыватын салатығар тұрылынна мантын үгіз қарчы ағы үйелі оңыран тағаратшыларға қотон тұттан еген седі көйбеді қағайыстываларға ғыран бұғытын күріллі. Тұғы қағайыстыватығар 500-16 әлуен өбе бейгірді бүт. Ебедеген болай тәбелілден башты ағыс миллиард 100 миллионтан тақсыз бұма болды. Парламент жөлігір 5-6 вопрос кербетіттен отуттан тақсатын үлтімен государственной тұтылғы оны соқуыны тағарыға комитеті келдерді. Общественный бұл күндерге ұлғы вопрос. Бұл охран общественного порядка ден. Оны түн білерге бұл народ депутат Иван Иванович Амая бәдін поправқытын келдер бүді. Ол келдер етінен болдағаны. Бұл қазақ чей сообществалары бігей бұл қалқомы тұртыс бұл білейді аваққа. Атын общественный объединенный ркты тәңкіңе тұтуы қайынден келдер бүтін комитет сыламе әбеті. Саха сирегар аан бастаан сокуунан бигергетилибит аргыттан толрок кастамыт нехилек бар булла. Бүгүн ил түмөн көрүүтүгөр кебеэй улуун мастаах нехилегин депутатырын сокуунун барыла көрүлүнө. Нурук койду ил булан калбык быхыла барга тыдыттен ил бак дохуотка чикилер икенине буллан нулукка колубура Қатчыны келдерін білзеп бітер қатчы, ит әргіттен кейдерден, ит бақпұрыстан әккастымның қаннанды тоғады тәққантын, атынан да жәрігінен бігігі дұқып бұтын білзеп көңіріп бұтын сөп. Бастан әхелек тағымығар бігергеметін ғыры үлтіменге бүгін бастықа ағытын аста, етенне парламентаридар бұхатчы ойағынерінен тұтатына 200-300 ағыға ұлынылар. Егер ам бастықынан бір бөгілікке арғатығытын кебейер ұйығыныңыр бұ мастақ бөгілігір Мобартығынан хоккон бұхитнан ұлық бітті ханыбын. Ол келін үгіс бөліктерге мия ұлақан қола бұрболары болу ди ханыбын. Депутаттар арға тұйлыр мағығынырға табағынан әргені тоқтатор, энергетическай ұдақтары үтчат мұстар серігер. Онна бұ ұтағы сақонның састырын сетелік оғыларға атыйлыры бұлғытчу Мобартығынан сақон баралын ұлынылар. Александра Хлопкова, Иван Семенов, Саха телевидение.